Ah, buek apo? Ko buek lalang tu nah. Buek lalang apo tu? Antah lalang ah, pelampian. Kok beda lo apo yo, Amal? Di siko kok ado aponyo, Amal, balah-balahnyo? Oh, lalang ah, dibuek ciek jam 3. Oh, itu. Jadi harus malam babuek yo? Lah, nyo apo tu? Hah. Batu-batu nah. Oh, itu. Udah tambang itu kok. Iya, iya, iya. Tidak malam lah. Yo. Wah, anu aja. Hah? Cari. Alang-alang a babuek, Amal? Ah, alang urang tagak pinggang tu nah. Alang-alang tagak pinggang? Bilo siap, yo? Agak sapakan. Oh, agak sapakan. Ah, iyolah. Iyo. Siap kalau lah apo siap dibuek siap lah. Iko paso rumah ni buang je jauah ko. Iyo. Alang-alang nan batagakan pakai iko warna biru ko, bara pakan buek lu ko, Amal? Tu, tu yo ampek pakan tu. Jadi, guys, pado alang-alang nan lah sudah, cek, guys. Oke. Alang-alang nan lah sudah. Jadi, mambueknyo patang saminggu, Amal, yo. Ah, iko contohnyo nan lah sudah, guys. Jadi, ko alang-alang namonyo alang-alang lipek kaki. Ah, manaiaknyo pakai tali kapa bisuak, guys. Kalau itu alang-alang tagak pinggang. Ah. Tu, manaiaknyo tali kapa tu, baik-baik aja lah. Iyo. Habis tu naik lah. Iyo, iyo, iyo. Iyo, mantap. Iyo, lamo ambiak lah. Babagai sae. Nyo kecek kawan awak lah, lah baru sudah. Iyo, nambah gara-gara sae. Iyo. Bang, ah, tu tiok hari, Om, tu. Iko sangajo tadi, guys, ko punyo Sunan Kalijaga ko, guys. Iyo. Jadi, itulah mangkonyo manga alang-alang tu dibuek dek Buya malam hari. Nah, iko namonyo ko adolah pisau keremene. Ah, pisau keremene namo tu, guys. Ndak pisau basaruang lah? Ndak, pisau keremene. Jadi, ko alat-alatnyo. Ah, iko ko namonyo semprot-semprot, guys. Gunonyo babeda dengan pisau. Kalau pisau ko kan untuak marawik. Ya. Marawik batuang, pisau kerenehe ko. Ya. Kalau apo tu tiok guno tu, guys? Ah, iko lah alat-alatnyo, guys. Kalau iko ko gunonyo, ah, iko dalam, iko kalau takantuak urang nyemprot, kito semprot. Eh, dak. Ah, dia ndak ditakantuak. Jadi, beko kalau Buya takantuak, kito semprot. Ah, iyolah, guys. Ah, kalau iko ko, iko adalah senter, guys. Iko lataknyo biasonyo di kapalo. Iko adalah salah satu alat untuk mambuek layang-layang tadi. Iyo. Gunonyo iko ko adalah senter. Jadi, kalau bosan Buya marawik, ah, Buya tu nyo biasonyo refreshing pai manjalo, guys. Pakai senter iko. Oh, itulah di kanyang latak yo, kan? Guys. Jadi, iyo, baru tahu, Buya kalau nyo bosan. Iyo. Ah, iko ko adalah namanya iko batu lumut ijau, guys. Eh, jadi mantap, guys. Iyo. Batu lumut ijau, caliak, guys. Caliak, caliak, guys. Sudahnyo model iko, guys. Weh, jauah beda lah, guys. Jadi gunonyo iko ko kalau ndak salah, nah, beko kalau layang-layang ko, mau naiak ko untuk mangkok kanyang Buya, guys. Eh, jan, eh. Ya, Buya lah payah, guys. Caliak lah yo halus, aponyo, guys, ah. Sah, nyampok aja kulik manyi. Anu mau dia betul kulik, ah. Iyo. Lumut ijau. Seko nak lahia, salah.